Asa Reti film wo nung nini, nung to lead actress ba boro wo thungma nai man ba wo keha emni audition dei rao khe. Somehow I feel like ang sob somoi Asa Reti ni khnai mang nuh tong na ka. Abo film wo hana Asa Reti film wo nini favorite dialogue le ma ma? Hing khe ang no sung hing khe, I'm not a very political person, but aini bsai khe most of politics o interest tong. Hing khe saha bung sro ano politics ni kau khnari khnari ang pho se mai thamsa hor de. Chung nung no skang thaoh sningmo ma khe, Asa Reti film. Abo ni no taoh ne Asa Reti pho chung hingma tong ou. Asa Reti hing chung khe, are khe kmui khe nini mphang phai ou. Emo ma, abo ma Asa Reti film ba, nung, emne aphuh, emne nini age pho se chrai khe nuh chung. Chrai khe nuh ou, hing khe nung saha, bo sinchi yo le abo Asa Reti film wo ba thung mi, hing khe, Asa Reti film wo nung nini, nung to lead actress ba boro wo thungma nai man ba wo keha emne audition dei rao khe ye selection khemo ma le ba abo ni system ni bre ja phi. To question pho no klau ma, answer pho no sa klau nai, sa patience like. Hing khe, prothom khe I was just ang pho ang madhyamik ri droi. Madhyamik mane, I think hardly 14, 15 years no chung madhyamik ri ou. But ang khe to tre pho chrai nai ang pho, mami khe ang class 7 ni pore class 8 pori ya do. 7 ni pore ang, mane direct, no, 6 ni pore ang 8 o jump khe. Hing khe bo se ha to ang gap ong thanng do. Hing khe ang madhyamik ri ni pho Meghalaya board o ang pho aini mane 8 se kaya khuna khe. Hing khe abo somoi pho sisa kau rao sa le mami khe ni year gap ong thanng nai hing ye. Ang pho ang application rao ma rao mari ha hing khe abo dei ni I was 14, 14.5 bosor nai ang pho ang. Hing khe to o Tripura no to aphuh 14 to mari ya, kom se kom 15 mari phi ya li khe. Hing khe abo somoi yo ang 3 month ni bo ye gap khe phai mi mane ro 3-4 mas to chuti mai ou. Hing khe ai bisong khe aini mbi khe ang pho college o pore tong. Hing khe ai bi khe ang se bosu broi rao houhgra nai na. Hing khe bung khe ang pho Agartala tongphi ou, hing khe ang khe chuti yo hing bini thing yo berai ni phai, bini PG yo bini loge tongphi mi. Hing khe ang pho somoi yo potrika hoite, tma hoite, everywhere Asa Reti ni bo ye audition la nai. Asa Reti khe mane most important movie at that time, kyunki bo government se snam tong, hing khe aphuh khe biggest budget. In fact, taoh pho no eto budget o movie snam mai ya. Hing khe keha brouh pho ro chini to movie industry to kroi, hing khe government no produce khe ou na khe abo. Hing khe at that time audition Dashrath Bhavan no la ni hing de mi hing khe, jate jat brouh rao no nai ha na khe brang. Hing khe ai bi khe aini ai bi no khe brang Asa Reti khe nai hing chung tong mi ang pho. Hing khe ai bi khe ang pho mosto broi naithao. Hing khe ang khe ai bini loge thanng mi, hing khe thanng ya ai bini loge bung audition ri pai khe ano pho ri phai di ri. Audition mane ano khe just intro ri di hing yag mi. Hing khe ang khe intro ri ha na khe, hing khe ri ye, je ang pho o Ayong Gitto, je abo ni script writer plus bung khe ang pho o, mane, one of the producer no hing mai ha. Producer le bung khe bo actually ruling party yo tong mi, hing khe government se produce khe tong, hing khe bung abo side o tong na khe. Hing khe ang pho bung aini audition clip nai ye, hing khe bung khe mane mosto khe abo no aini audition no mane chayag tha, chayag tha in the sense, aini screen presence, hing khe ang aini mane natural body language, hing khe jemon khe bung search khe tong ou. Mane abo dei ma ang ong ye, jepho ang no no lanai hing, hing khe ang to mosto chrai ongmo bo ye ang pho aini amo sung kose ang mi, mane ano, hing khe brang ano sro naising di se 6 month rao kaha na khe ang pho. Mane mkha ba thang ko. Hing khe ang pho ang to okay kauthai sa nari ano. Ang pho ano Ayong Gitto sa ou na khe nung mami bo Asa Reti cinema rao khe ang tong phi. Nung jodi khe ang ha hing khe mosto yogo nung regret khe nai. Mami hing khe being are khe Asa Reti to chini somaj ni, chini society ni most important personality se. Hing khe being Asa Reti ni pore se gol ku, abo ni pore se nasung di. Do, hing khe nung being are khe Asa Reti no bung, Asa Reti ni kau chung khe nini mkhang no se bung chung nai. Nung thoi thanng pho nini kau tma le thoi ya. Mi bung kauthai samo bai, ang mosto chung nai ha, hing khe ang to ang pho o chongma asuh si ya. Aini de mma-mpha se ang no mosto ang pho to guide khe tong. Hing khe amo song apa somoi brang kau salai ha. Salai ye brang aini bo wait pho no khe ha na. Hing khe abo khe abo last o khe. To eventually abo mane ang aini life ni one of the best decision ang lam klái ha. Abo no tini pho ang je thing thanng pho, para para thanng pho, mane je thing a thanng pho chini Bru ha hing khe. Jepho ano Asa Reti hing ye sning ang khe mosto man sonman ri yag phi ou. Akhe taoh khna ha, selection system rao pho, mane bung so thanng ni ong ye, thanngmo nung ya, bini bi thanngmo. Tre bini no select khe ma jaga wo ang select bung no select khe ma ha na. Hing khe, taoh je chung sungmo ma khe, sung chung phimo ma khe bo khe se, bo khe ar se. nung aboro khe asta, nini role no nung chari ye, betha chari bai khe nuh ou na khe. Je jaga pho, aboro akhe khe ma ja se hingmo ma ja wo le, nung betha chari bai nuh ou, abo ma ba nung emne stage phuh rao wo keha bodei ma drama dei khe ni ma na, acting dei yo, snungmo rao tongphi de na, emne nini emne talent de. Actually to abo kau sa ni khe, chung je abo, skang ching no Nasonti bai golpo khe fix do. Ang Nasonti khe skang ching no naipai tong ha, ong bo no no khe nai hing ye. Hing khe ang bo khe Suparna Reang no khe bang khe Nasonti lami. Hing khe, tarpore golpo pho no fix. Hing khe Sareti se emon character, mane abo ni brang gothe se keha pho mai ya do. Hing khe last wo ang no brang hamya ha, reason being, khe aini brang koyekta, mane ang tongmo, aini chamo, mane already se brang abo dei khe ma tong yag mi chini Sareti le bodei se ong nai hing ye. But ang khe to mosto chrai ye immature do ang pho, mosto chanchol ong phi tong phi ou na ang pho. Chrai ba khasi ya ang pho. Hing khe at the time brang khe Nasonti golpo sung no khe brang khe homework khe ha do. Mane brang no khe audition rao pai ye, brang practice rao khelai phi ou do. Dol khe brang practice khe mujrati, khe tre side character ni loge practice khe ang keha chuk se practice khe sing ya do aro. Hing khe ang khe ang pho, ang do Sareti ong nai ong ya ang pho si bo si ya. Hing khe amung song pho khaohsi tong mi sisa. Hing khe, tarpore, last o je ang khe sa na khe ang le acting rao pho rung ya, abo slái age to wai pho no khe ya hing khe, just brang khe sa nung try khe nai di, nung no, mane nung mai nai se hing ye. Hing khe, aini khe tongphi ou, ang chrai phuh rao wo drama rao wo participate khe phi ou, hing khe bsa thing rao wo, hing khe aini khe mosto expression ham phi ou na khe ang khe to, keha to gan rao ma rao nai ha, hing khe TV rao nai ha, hing khe naika rao je expression rimo rao no mosto ang pho catch up khe phi ou da na, I think ang chrai phuh chini creative side pho aini besi attraction tong ou aini life wo, hing khe so chung first movie shooting khe ni phuh wo ang no sa se brang line ri ou, bo khe nini line ong nai, nung khe bo ni khe sa nai, hing khe chini je director, bo khe mosto kaham khe explain khe phi ou. Hing khe ang khe chrai phuh ni chini no mosto focus person, hing khe je somoi yo ang no sa ha, bujai ha, hing khe abo bai ang visualize khe ha na. Je ang to bung sa ou, nung le to le Silpi Reang ya, nung le to le Sareti se. Nung nije no Sareti yo, nung emon khe chung di shooting khe ya gun skang, nung national award win khe nai hing ye. Do ang pho le national award ma se si ya. Arphuh brang sa mane, bo cinema le nung se carry khe nai, nung se, nung silpi ong tong ha hing khe le, bo cinema le nung le yag regret khe nai je nung khema nung mamui ang bo bodei khe yang phi ya ma, nung emon khe chung do nung Sareti se hing ye. Hing khe ang pho abo ni pore Sareti ni boi rao pore ha do. Hing khe bo Ayong Git to somo boi ya. Tre khe hing khe aro Sareti no emon naithok khe describe khe yag ha na khe. Bung ar se akhe sumsir bung le akhe bini talent bai, bini beauty bai, bini glamour bai, plus bini maturity bai, hing khe bini as a individual, she was out of time, bini time tre age se bung chung ya. Asuh bold character bung. Hing khe bung no nung villain pho hingmai ya, naika pho hingmai ya, bung le everything se. Hing khe abo ni hing khe ang pho chung ha na, mane ang bodei ma asuh strong character se ang se mai ha, hing khe ang bo no ang thoi ya han jora se bo no se ang mmung no ang tui ye thanngnai ba. Hing khe ang nouh wo phai ye, mane aini je ai bisung bai, hing khe aini achaimo aini close friends and family rao bai discuss khe ou, Sareti ni bepar tei sung ou na khe ang. Hing khe achai songthai rao khe kau kma rao khna ha. Hing khe abo rao bung la se, akhe se khe bung brekhe kau rao sa no, aini, khe ko Sareti no to keha pho nuh ya kho ha pho. Hing khe abo no ang visualize khe ha na, ang se Sareti, hing khe ang Sareti ong nai brekhe kau sa nai. Ang Sareti ong nai khe, abo khe chung lamo ni pore khe ang ekdom camera shy ong ya na, camera ni buskang phai khe ang natural khe abo aini thing yo phai ya. Hing khe somehow I feel like ang sob somoi Sareti ni hing khe no imang nuh tong na khe. Hing khe acting khe ni thang pho ang abo no visualize khe na ang se Sareti hing khe. Taoh wo ang bodei ma bo kau no ang aini mpha no sa nai, bo kau no aini pal no sa nai, bo kau no aini bahanao no sa nai, ang brekhe sa nai. Hing khe abo no ang khrouh wo skang chunglai ang aini thing yo abo character phai ha na. Hing khe that's why I think, bo aini je cinema, je movie yo je aini role khemo, mosto natural khe phai khna. Because ang, mane, abo ni main kau samo ang visualize khe ha abo no. Abo se. Abo no main khe, nai nung, ang se Sareti hing ye bkha wo ong ya khe, asuh nini role no nung kaham khe asuh chari mai ma ong ya kau na. Are pho, abo no khe se ang se Sareti hing choungmo man ta tei Sareti. Visualize khe mani bo. Mean khe, aboro wo nini keha betha talent bo tongmo se bo. Khe Sareti to most strong character se do. Nung bung no are khe chung nai ha khe bo, mane actually ang je kempro ma, mane kahani rao achai song di khnama bai, bo Ayong Git to soimo character mane most slightly different do. Mane khrouh khe being thing rao ang raijo hamrao skang pho apa song no gan rao khna phai ou ba recording rao tuibi ou, hing khe Sareti no most being hamya ou chini society yo. Hing khe, bung most, mane strong women hingmo, je tini ni modern society ni women dei se bung abo somoi yo se. Bung bold, Priya. Sahosi. Mane mosto bung, mane, kriya ma, mane kriya na keha decision la ni. Hing khe mosto talent bini, hing khe bung ba khnama ba ma nai rao taoh nai se mosto bini slái krung. Je jang se bung khe krung. Krung, khe broi pho naithao. Hing khe kau sani pho krung, hing se khnam le khe. Hing khe abo no, mane, abo dei ma character no keha play khe ma, abo dei ma movie most important movie of our society. Khe taoh wo ni jora no ang abo ni, because of that, somehow ang pho no feel khe o, mane aini thing yo no, abo chungmo ni bo no abo dei ma khe ma, phaing pho tong. Phaing, abo no, abo sa abo no. Khe, taoh chung khna ha, kau mani de, ekdom, mane nini thing yo, mthui yo krung ri ye, ang se sare timo ma bo se, asuh khe ongmai ba, hing khe chung tre taoh, ta, mane tre sung chungmo ma khe, sare tini boi film o ching yo, mane bo Rango Bazar hingmo ma wo se, chung skang thanng nuh ha na khe. Khe abo ma wo, Rango Bazar hingmo ma rao ba, taoh khe taoh wo buktuima bazar khe. Taoh wo, question khe ang mchi man jora khe nung sungmon khe mane abo shooting ni. How was the shooting went on? Hing khe shooting khe ang pho khe chung Rango Bazar hing to, chung khnamo khe skang khe Bangladesh ni border di tang khna. Hing khe ang khnamo to mane sare tei sung to sotti mane kauboi ni kahani sli khe. Hing khe to abo scene chung recreate khe ma chini bo mosto problem ha. Hing khe though it is not my first shooting, mane abo aini prothom scene ya cinema ni. Cinema wo khe to ang abo movie wo khe to ang pho no aini intro. Kintu chung shooting khemo khe abo khe yakgu se ma khe o abo no khe. Hing khe chung abo khe phuh wo chini crew chung joma, 80-90 jona, mane 80-90 people kane do chini crew wo. Hing khe bazar wo brouh bang mi, abo khe chung south ni keha, Chakhoi Khuh zaga wo shooting khe mi do. Hing khe aboro se, brouh bang se mosto control khe nai chung problem ha na. Hing khe brang bo shooting nai phai phi mi, hing khe jang chung bo nai ka se hing phi khe ba. Hing khe being pho nai ni phai phi mi na, khe para ni brouh rao pho nai ka rao bre phi tong. Hing khe being je chung no shooting nai phainai rao pho mosto no chá yag phai ha, chung no bini khe nuh ye. Bo being ni comment rao kaham no mai ha chung no pho. Abo no no. Hing khe, ne, tre keha scene tong ou. Abo khe tabo, Rango Bazar hingmo ma ni sa ni lai yo tre keha scene khe toi yo nung, golkurang ma chasa golkut ma mai khe ma bo. Bro phaigra di. Toi yo jora pho ka scene khe abo. Acha, golku phai di. Tui yo ang khe, ya tui yo ro silai ra na. Nung su di. Ang le susi ya. Uro tirkung jora pho, phai ra di akoi. Ang ro tongsi ya no. Nung su phai di. Bapre. Ale pau pai se tha. Abo ma zaga ba. Ma hing nai tuima toi phi abo. Chung bro shooting khe mi. Chung, actually abo khe to, chini Sareti khe to ang sao no koi ekta jinis ne, mosto balu ha do shooting khe ma. Hing khe abo no part part khe shoot ma khe mi. Prothom khe to chung first schedule wo khe chung shooting khe ha, abo khe ang khe, aini, kyunki ang sai de 10 de pore wo khe ang to gap wo se, hing khe ang bo se selection ong ye. Kintu shooting khe dei khe dei khe ang phuh wo madhyamik pass ong thanng do. Hing khe ang phuh wo first year wo college wo diploma pori ong sama ang pori mi. Hing khe ang phuh wo chung first part wo khe ang shooting khe ha, maximum aini shooting no ha Ranga Bazar ni scene, hing khe tre abo, aini, maximum je aini cinema nuhmo abo shooting khe ha do. Hing khe second schedule khe Nasmoti ni brang shooting khe ha. Hing khe third schedule wo thanng se ang bo aini shooting khe ou na koi. Hing khe abo khe chung khe Agartala ni samo no shooting ma khe, because aini college tong mi, porikha tong mi. Hing khe chung khe tuikto wo shooting khe ni bo se tuikto wo thanngmai ya ni. Chung je abo, acho Agartala phaigra di, kasing nai phaigra di, abo scene khe bo chung Monu ni abo toi wo shoot khe phi ya. Hing khe jang abo ang ama Durga hing ye, abo hingmo khe bo jang Boromura shoot ma khe. Hing khe part part khe ong ye se abo no ang kaham khe naichung nai khe aini khnai klong phi yo, gra sot klong phi yo. Mami khe chung ekdom schedule ma tong thanng mi hing khe, chung no pho kaham khe costume wo mane guide khe nai ma kroi ang phuh wo khe, nini khnai asuh no lau ri ting di, nini khnai color ta khe di, abo ma rao hing yagmo se kroi do. Hing khe chung pho koi, ang pho chrai ba so, ang pho first shooting se hing khe ba. Hing khe khnai nai di, keha pho klau, keha pho bara, keha pho abo chini makeup artist pho baire ni ongphi mi bung ho over makeup rao khe yag thamsa. Jai hok, arpho first time ba, I think everything is. Arpho mene abo dei khe ye, keha chini jati yo most popular khe naima le tre le bang kau tong thai ni ya. Bo se o tre tre being naimo juda juda. Bo ma le abo le being naimo ma le ma tang nai ari pho chini jati yo, emne Bru jati yo le, abo film dei khe le tele popular khe mai. Khe emon khe Nasom Temon Sareti emon golpo ha, bo le tre bini pho replace khe mai ya. Mane, Nasom Temon ni pho no mosto mchang ri khe ha, golpo no pho mchang ha. Sareti no mchang mai tre bini ta phai pho se abo dei khe le ong se mai. Mane arpho emne hailang khe nuh tong nai. Hailang khe nuh tong nai. Nang no dei khe le, bkha wo bari ye chung ong mai ya. Abo le ong nai. Tao shooting khemo rao le chung sung khnalai ha, je sungmaimo jora le. Abo tre gbangma sungthai no tong le tong ri pho, tao chung sungma le sa juda khe ye, ongnaima no se sung sna. Abo film wo hana Sareti film wo, nini favorite dialogue le tma? Abo no, abo favorite dialogue abo no hing ha, tai bo sama. Abo je asuh ha golpo rao phaigra di, sa pho kasing nai phaigra di, abo, Sareti muani rimo. Abo rao simi. Abo rao khe aini most favorite scene. Ang khe abo rao khe ne ang mane waiha card bai no ong tha na, ang khe bo ano khe saphi mi, nung khe bo muani ri nai, nung khe bo no khe hamya tong mi hing ya no, director bai bujai ha do. Ata bre mo no khe chini golpo no bujai phi ma se bung khe sa toi nungmo bai se bisi philai phi thanng phi mi. Hing khe ya bo hing ya phi mi sa ha bung no le, nung le asuh so le phi ong nai nang ya. Hing khe bung khe ba khe phi di ha khe ba phi ha nang ba. Hing khe abo je ba pho muani rimo, abo rao khe aini most favorite scene. Sareti le muani mai ou. Joto phuh wo, emne boi yo pho, abo samo dei khe, abo emne history rao wo hana, emne chini to soi tongmo khe le kroi ya ri pho. Soi tongmo le tong le tong na pho ang nuh ya khong na koi. Emne khe le ang le, ang ni joto. Actually, ang sai de, Ayong Git, bo Sareti cinema khe Ayong Git to ni, nazara bo, bo Sareti no taoh se sa strong character khe ni hing ye. Mane, chung je khnai phi phaima jora to bung to ekdom mosto soti broi se khe. Hing khe keha broi no, keha no bung le muani phari ya. Hing khe khnamo to bung to mosto imang wo nuh bo se golpo no se ham le khe bung la. Kintu ro wo khe Ayong Git to bung slái pai himsi. Slái pai himsi, kintu kaugboiyo le Sareti le bodei ya. Hing khe bung khe emne broi se kaham se betha. Mosto broi ham se bung se bini no talented ong se bini se bung no soilai mi se. Abo ong kau se. Hing khe golpo pho se bung no hamya ya phai ni. Nasom Temon le halaima se kroi. Hing khe abo ro chini thing yo khe bo, Ayong Git to khe Radha Krishna ni story khe phi mi. Bo le aini Sareti ni story se ang film snammo bai ang ni, ang chumo se phunai hing sam se bo se. Hing khe kintu o khe bini to abo se movie se nuh ou hing khe ba abo dei hing no choungpai tha na. But reality le, Sareti le muani ri ya mung le ri ya. Khe, tao bo Sareti film hing ye keha khemo ba, Buktima Production le khe phi mi hing khe, mehna boro wo, keha production dei yo khe ye, bano de na, bile aboro bsa asole khorsong phi ya na. Khorsong phi khe nini bo panda, mane nung no le ri ya, mane bsa rao phu nung le mai phi tong. Hing khe abo chini somoi yo to, abo ni budget khe around 15 to 20 lakhs do. Hing khe abo khe TRI, mane Tribal Research Institute of Tripura, brang se bo no produce khe do. Hing khe government se abo movie no brang bo to, business ni bagoi khe mi ya, bo ni culture no preserve khe mi. Hing khe je documentary, abo ni documentary movie khe ni hing se, art movie khe ni hing se TV yo ma ba. Hing khe ro ni khe to budget to nung ang sa ha, 20 to, mane 15 to 20 lakhs. Hing khe ang pho different artist to different money khe no brang pay khe do. Ang, I don't know, mane Nasom Tesong, Golku Ramsong no sa brang pay khe ha, but aini le ang two three schedule khe ma ba, hing khe aini mane motamuti, 30, 35,000 ang pho mai ou na. Mane ek loge mai ya pho, kuni khe mai ha. Mane 30 to 35 rao khe le, mane betha mai mse klái ou. Abo somoi to most it's equal to 1 lakh se ta bangma se na. Back in 2006-7 rao to most rang bang se. Hing khe Sareti film wo keha, bosuh crew member bangma tong ou. Abo oro wo bangma hing chung no mane team le joma wo khruh suh rao kai ma tong. Actually, chini team mosto bang do, chung ang phuh wo, chini technical team, jese chini cinematographer, chini assistant producer, I mean, assistant director, ba director, makeup artist, hing khe lightman, sportman, bo brang khe phai ha, mane, Guwahati ni. Hing khe bo brang ni team khe national award winning si do, mane regional movie ni bo ye. Je chini director Narayan Sil, hing khe bini team no phai pai ha. Brang kom se kom around, mane 30, 35 people phai do. Hing khe chini junior artist, ba chini, mane side character, hing khe chini main artist ni le ye, hing khe mane chung almost 100, 110 kanai se chung. Hing khe pura everywhere chung shooting khe thanng khe chung guest house wo tong ou. Are chung camping khe ou. Mane, ekdom puro professional khe no shoot khe ou abo. Mane motamuti bodei khe Tripura wo le tre bini pho no ekdom shoot ma khe ya khou. Eto professionally khe. Khe chini loge cook pho se tong. Chung chung mai sung chari nai pho se tong. Hing khe ang no khe to everywhere mosto kaham khe no special khe treat khe. Nung se aro lead role. Mosto treat khe, hing khe ang no chrai hing ye tre brang mosto bo kha na khe importance ri ha na khe ang pho. Hing khe nung abo shooting khe thing yo ta mai nai abo film wo ha na. Shooting wo se ong ya abo film wo, nung na somti bai khe nini emne positive negative hing dei ha na. Nang khe pehlai ou hing dei khe ye betha thalai ya khe chung nuh ou. Khe real life wo le nang, real life wo bo de sasa ma ta khe de thalai yamo rao de sasu tongphi. Mane emne ma tang wo khe abo ni hisab dei yo khe mane thalai thao thao khe nuh ya ba na pho tre juta phungmai ya wo lang sa ya bo sasung.